За нами отчий дом, умра Сӑр чикки, хыҫра тӑван кил кӗнекене пахалаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Сӑр чикки оперӑна пӗрремӗш хут сцена ҫине кӑлараҫҫӗ. Ҫав кун Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавакансене асӑнаҫҫӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫулсеренех Сӑрпа Хусан чиккисене чавакансене асӑнӗҫ. Кӑҫал вӑл пӗрремӗш хут иртет. Ҫавна май ӑна анлӑ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Паллах, Куславкка районӗнчи мемориалта митинг пулать. Чӗмсӗр паттӑрсене асӑнса чечек кӑшӑлӗсем хураҫҫӗ. Ҫак куна халалласа республикӑра кӗнеке кӑларнӑ. «За нами отчий дом», «Умра Сӑр чикки, хыҫра тӑван кил» хатӗрлӳҫи Ольга Гурьянова. Авторӗсем вара шкулта вӗренекенсем, студентсем, воспитательсем, преподавательсем, журналистсем тата, паллах, хӳтӗлев чиккисене хӑпартакансен ачисемпе мӑнукӗсем. Кӗнекене Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе пичетленӗ. Сӑвӑ, поэма, калав, аса илӳ темӗн те кӗртнӗ унта. Кӗнеке хаклавӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртмелле. Эрнекунах куракансем Сӑр чикки оперӑна та пахалама пултараҫҫӗ. 1941-мӗш, 42-мӗш ҫулсенчи пулӑмсем сӑнарланаҫҫӗ унта. Спектакле Чӑваш Республикин гранчӗпе хатӗрленӗ. Луганск тата Донецк халӑх республикисенчи пултарулӑх ушкӑнӗсем Раҫҫейри 45 регионта хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Вӑл шутра Чӑваш Енре те. Чӳк уйӑхӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарти хими культура керменӗнче гастрольпе пулаҫҫӗ вӗсем. Юпа уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен Чӑваш Енре пӗрремӗш номерлӗ пост проект пурнӑҫланать. Шкул ачисем Ҫӗнтерӳ паркӗнче тата чӗмсӗр чикӗсем ҫӗкленекенсен мемориалӗнче хурал тӑма пуҫлаҫҫӗ. Унта 14-18 ҫулти ачасене явӑҫтараҫҫӗ. Ҫамрӑк часавайсем кӑнтӑрла хыҫҫӑн 13 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен постра пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Вильев.